Hello, everyone. Welcome to Say It in Spanish. Today, we will learn new Spanish words and phrases. You're hurting me. How do you say that in Spanish? Me haces daño. You're hurting me. Me haces daño. Me estás lastimando. You are hurting me. Me estás lastimando. Repeat after me now. Me haces daño. Me haces daño. Me estás lastimando. Me estás lastimando. Lloré anoche. I cried last night. Lloré anoche. Ella lloró anoche. She cried last night. Ella lloró anoche. No me encuentro bien. I don't feel well. No me encuentro bien. Por favor, perdóname por mi pecado. Please forgive me for my sin. Por favor, perdóname por mi pecado. Cállate. Shut up. Cállate. Lo siento. I'm sorry. Lo siento. Lo siento mucho. I am very sorry. Lo siento mucho. Lo lamento. I'm sorry. Lo lamento. A mí no me importa. It doesn't matter. A mí no me importa. No me importa. No me importa. Me da igual. It doesn't matter. Me da igual. Déjame en paz. Leave me alone. Déjame en paz. Sí. Yes. Sí. No. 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 Bien. Good. Bien. Mal. Bad. Mal. ¿Está usted bien? Are you okay? ¿Está usted bien? Sí, estoy bien. Yes, I am okay. Sí, estoy bien. ¿Está muy mal? Is it very bad? ¿Está muy mal? No, no está mal. No, it's not bad. No, no está mal. No tengo ninguna idea. I have no idea. No tengo ninguna idea. Thank you for watching. If you have a Spanish word or phrase you want to learn, write it in the comments section. To learn more Spanish, visit this playlist. Bye. Ciao.